Bak uroe nyoe geutanyoe tapeugét maulid, taulang sigoe treuk ingin meneladani akhlak Rasulillah dalam satu hal yang sedang kita rasakan di sini, yakni merajut persaudaraan antar sesama umat selama berada dalam perantauan. Adakah nyoe judul na rôh lam syariat? Nyoe kôb jai pertanyaan bangai lawét. Nan tukon tapeugah pertanyaan bangai, até tapakat jak beuet geupeugah hana watée. Watée ka tapakat peugah, ka geupeugah ata nyan hana peureulée. Pajan barô peureulée, até ka geumeulakée droe geuh nyan ka peureulée. Maka lam rantô nunggu, bék tameupaké, bék tameudawa. Nek tanyoe jameun geurajah teuh. Ureuëng meurantô jameun geuyue gak-gak kai geuh. Lôn teuingat that tapi neupeugah lé ayah trok, awak Aceh teuka trok lam rantô mandum gak kai. Apa keu cara meurumpok dudoe? Hana jeuet mabéh-mabéh that, kui keubah sidroe teuh. Hana soe tueng teuh. Meunyoe idéh gampông, hai peue tapeugah teuma ureuëng droe ban woe dak. Sama ku, teuma nyoe lôn peugah bacut, nyang ka treb-treb hana woe, neuwoe sigoe-goe. Bék andôh woe lé. Bék teuka meuninggai teungoh ka peukan woe u Aceh. Ha, ilôn idéh ka tanom ku. Nyoe, mi hana neuwoe-woe, kutanda neuh bak perbatasan kutanom. Kiban bai di droeneuh. Beujeulaih-jeulaih ju. Ha. Ha? Makna jih lagée nyoe lah. Tanyoe jameun até tajak meurantô, ureuëng jameun geupeusijuek até lé ka nyoe. Até nyan na geupeureuté ié ôn lah. Geuhôi teungku peutuwa meulasah, neuhôi teungku di masjid, neuhôi masyarakat geupeuék u rumoh. Ka lheueh adat nyan kôb lagak ka geupeugét lé nek teuh. Rumoh Aceh nyan ka lheueh geuatô, pakon geuatô, kareuna hana soe meuatô. Trok bak-bak rumoh item meuatô. Pintoe rumoh Aceh han jeuet leubeh bak simeter. Han jeuet simeter 20 bintéh rumoh, bukon pintoe rumoh Aceh. Simeter pintoe. Bit that panyang, simeter 10. Nyang pih po-po rumoh. Nyoe rumoh hana meuho, sijingkai pintoe. Pakon geupeugét pintoe nyan, tui nyan ka lheueh geusipat? Geupeuwajéb dikui, Teungku, bék na ureuëng nyang ugoh meunyoe bahasa Aceh. Kiban nyoe uroe nyoe peue bahasa lé, bahasa Aceh, bahasa Indonesia? Ha, meunyoe bahasa Indonesia ka keuh, hana bahasa ugoh nyan, meunyoe na bahasa ugoh, jipeugah droeneuh. Ha, hampai tapeugah haba bahasa Indonesia, ti contoh Teungku han teuma. Rimueng tugom, nyan haba ureuëng Aceh. Rimueng pluek. Ha, meunyoe takheun ngon bahasa Indonesia ka hana meuho, geuleubak tugom. Ha, ha. Jadi nyata nyan, geupeuwajéb dikui, Teungku, di tatamong lam pintoe rumoh, lam rumoh Aceh nyan geupeuwajéb tanyoe kundô. Pakon geuyue kundô, han geureumpok preh jamé bak pintoe. Ureuëng awai-awai ka awai trok. Manyang beuha-beuha kan teulat jak Teungku Imum ka trok. Bék trok jamé, jak hok-hok ikeue Teungku Imum. Geupeuwajéb dikui, tamong dalam dikui. Bak tui geuyue anggôk, nyan ban, meunyoe pih han taanggôk, bak aneuk rinyueng keudeh rhot. Nyoe didikan ureuëng Aceh, han tapatéh geugaréh. Nyang keujeuet kheun Teungku Chik di Tiro jameun, kiwieng ateueng beuneung peutupat, kiwieng ureuëng peudeueng tukang that. Ngon peudeueng keu peutupat. Nyan ureuëng awai. Watée jak meurantô geupeugah, kajak barangkaho, kaduek barangkapat, agama ngon adat bék katuka. Nyan haba ureuëng jameun. Seulamat keu ureuëng jameun ho nyang geujak, kareuna nyan wasiet. Aneuk meutuwah kajak barangkaho, kaduek jeuet barangkapat. Ibadat keu bék tuwoe. Agama ka lheueh na, budaya ho nyang kajak gaba. Bék sampai hai aneuk meutuwah, gata dikheun lé manusia hana balah jasa. Watée geujak meurantô ureuëng jameun geuazan nunggu, karena bagi ureuëng nyang musafir, lebih-lebih safar mencari bekal untuk akhirat, nyan geusunatkan beuna azan nanti neuk beurangkat. Geudong ureuëng bak rinyueng geuazan, sampai selesai azan, baru beudôh beurangkat. Na uroe nyoe azan bak ureuëng jak haji, seubeutôi jih bak ureuëng jak meuranto geuyue azan. Baroe jih teungku nyoe tapeugah bak nèk teuh baroe jih. Óh watée ureuëng jak meuranto geuazan, jameun hana telepon. Geuneuk kirém surat hana geutuho kirém. I gampông na ureuëng meuninggai, seudangkan beurita hana geuteupat peutrok. Nyoe ngon kon lam kawan nyoe na ureuëng tuha nyang tuho, kon tuho, kon tuha lé. Meunyoe keu ureuëng tuha di gampông tuha lé, tuha moho. Tuha tuho nyan nyoe, tapi meunyoe tuha lé, hana tuho bang. Ha, meunan yue geuboh trueng pun na ni, geuboh trueng cawieng han trok watée pot. Nyan ha, dong peugah, tatagong kuah bli areuhang, tatagong kuah lemak, ha, lumpoh. Ha, depan berdua pi. Kaméng boi baju. Jadi, watée na ureuëng meuninggai gampông, lôn watée lôn jak-jak, na meunyo na meurumpok ureuëng tuha-tuha, nyang umu gobnyan ka ateueh 90, nyang umu gobnyan ka 100 leubeh, nyan lôn jak sapa gobnyan meunyo na geujak bak acara pengajian, dia itu orang hebat, orang hebat. Nyan keuh usia mantong ék geujak majelis taklim, dia itu manusia yang hebat. Pakon gobnyan ék geujak? Karena gobnyan hana le persoalan. Persoalan gobnyan cuma sedikit. Akhirnya selalu sehat. Meunyoe peureulée geutanyoe sehat lam donya nyoe, beu le tapike keu akhirat, insya Allah sehat. Meunan aturan droe, meunyoe lam Quran meutuléh, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Itu salah satu misi yang neuajari oleh Rasulullah kepada umat yang muslim, yang beriman. Kita orang muslim, kita orang beriman. Meunyoe bak ayat nyang tabaca bunoe teungku, "Udkhuluha fi silmi." Apa itu silmi? Aslam. Apa itu aslam? Tidak ada bantahan. Lagée takheun lam seumayang tanyoe na, nyang tanyoe ka lheueh seumayang, nyoe siat treuk ata nyang takheun tanyoe, siat treuk tateupeue wa, na nyang takheun. Nyoe siat treuk ka tawoe céléng keu Palestin. Ha, bék sampai payah seumayang lom ngon akai teuh. Lam seumayang tanyoe ka lheueh tabaca, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin." Wajjahtu wajhiya. Tahukah kamu apa yang kamu baca? Nyang keujeuet neupeugah lé Imam Ghazali, bahaya orang beramal tak punya ilmu. Amal itu akan menjadi bumerang bagi dirimu. Igob di ibadat keu göt, seubeutôi jih untuk taneuk peugöt droe teuh ngon seumbahyang nyang beutôi, nyoe keuh nyoe tujuan ngat göt. Keupeue tujuan taseumayang? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat itu punya hikmah luar biasa. Tidak ada yang bisa menjaga kita di dalam dunia di mana pun kita berada, kalau seandainya kita tidak melakukan salat lima waktu. Na ureuëng geuseumayang, akai dilagée-lagée thot. Pakon? Seumayang igob, geuseumayang igob nyan. Irukuk gob, geungiek tidak lé gobnyan. Hai meunoe. Igob ka irukuk, kan geurukuk ti, tapi geuprotes lah dek. Na jeulaih bu imum nyan. Tajam-tajam that geubaca, macam lah tu. Wajjahtu wajhiya. Aku persembahkan jiwa dan ragaku. Itu makna yang sebenarnya. Wajjahtu wajhiya. Wajjahtu kehidupan zahiriyahku. Aku hadapkan jiwa dan ragaku. Lilladzi fataras samawati wal ard. Untuk siapa engkau mempersembahkan dirimu? Lilladzi fataras samawati wal ard. Bagi Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi, termasuk diriku. Yang memaksakan kamu siapa? Hanifa, tidak ada paksaan. Aku tulus lillah mempersembahkan diriku kepada Allah karena aku bukan manusia yang musyrik. Inna salati wa nusuki. Sesungguhnya salatku, ibadahku, apa pun pekerjaanku, mahya, kehidupanku, wa mamati, kematianku. Kalau kita perluaskan maknanya, hidupku, matiku, hartaku, jabatanku, dan apa pun yang aku miliki sekarang, semuanya bukan milik diriku, tetapi milik Allah semata-mata.